Keere lossinoonni arraddaataanonkenna harunsaanonke barra Sidaamu televizhiinenni qixxaabbino odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo keeshsheemmo ani Indiriyaas Baqqaliyo. Sidaamu qoqqowira babbaxxitino doogonni leellannoha mooranna bainchu assoote harunsitannota 10 tsere mussinnu addi komite uurrinsi. Komiteno kalaa Mato Maaruhu gambisaanchimmatenni kalaa Shimellis Toomaasihu, kalaa Amaare Alambohu, dukko Zelaalem Lemmitinna kalaa Fiqre Yukkisihu komitete miila ikkite doorantino. Uurrinsoonni komite moorunna bainchu assooti aana dagate qummeessa buuxxe xa'mamooshshe kalaqqanni hadhannoreeti yinoonni. Tenne komite woroonni 3 cinaancho komite uurritannotano xawinsoonni. Komite tini uurritu woyte 10 miilla afidhino komiteeti uurritehu. 10 miilla konni loosira guto loossaate albaannino loossanni noo keeshshitinote. Babbaxxitino garinnino togo gaamoteno loonsayi keeshshino tenne qoqqowira tenne miilla filleenna tedarineteseno ayirradu pirezidaantichira ikkitino miillaati kalanqoyihu. Tini kalanqoyi miilla teyo hanaffaati looso umumi sokka mitte sokkaseno dagate millimmo astawaabarate dagate millimmo qineessate yineemmo woyte daga mussinnahonna mooshshaho bainchu ashootira hoo'late daga umikki deerira agarrayi dagatewiinni agarrayi lowore ikkino daafira tenne komite sokka daga tenne hajora beeqqitanno gede dagate beeqqitawo siraata zaraga'e kae daga konne moora qumme assidhanno daga yaa dagate aanaati moora kuni mooraano mussinna loonsayihuno dagate mereeri hee'neeti loonsayihu. ስለዚህ dagate ille lowo ille ikkitino daafira tini daga hasiissaa marajanna hasiissaa qummeessa ninkeranna mootimmate uyitawo siraata zaragga'a konne qineessa tenne komite qeechaati ikkaahu. Layinkita konni qummeessininna konni qummeessininna marraju rayinni kaiminninni xa'mamooshshe kalaqate looso tini komite hatte chiggire badde filate looso loossawo yaate. Tini yaa xa'mamooshshe kalanqeemmo yineemmo woyte badantino kalaqantino qarrubbara qorqorsha assine ka'ne kisse fanne qaxxaro fanne yoote minira massine ka'ne hunaancho assate loosono tenne komite widoonni eeti loonsayihu. Qoqqowu giddo loosamanno moorunna bainchu assooti aana qummeessa uyitanno bissano techonni hanaffe qummeessu saaxinera woratenni mooranna bainchu assoote sharrama dandiitannotano egensiinsoonni. Hallanyuno akaalete daye kae qummeessa aanno manni heerara dandaanno. 3 biirora qummeessu saaxine konni ka'a zoonnate giddono waanna waanna katamira qummeessu saaxine wodhineemmoha ikkanna qummeessu saaxinera mistirete 3 taqwaame hundaati worreemmohu. Kunino tsere mussinnu komishine hunda biiro hunda worreemmo qummeessu saaxine heedhawo. Daganke hakkiicho dagge akaalete daggeno qummeessa uyitankera dandiitawo. Layinkihu polis komishinete wodhineemmo qummeessu tenne hajara calla bande wodhineemmo qummeessu saaxine heedhaanke. Tenne saaxinerano konne qummeessa daganke wora dandiitawo. Sayikkihunni seeru allaalshi biirorano konni garinni qixxeessineeti saaxineno tenne saaxinera akaalete dange ka'ne qummeessa aa dandiinayi. Qoqqowu deerrinni maatete jireenya buuxisiisate baxxino illacha tunge loonsanni hee'noonnita qoqqowu jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Marshallohu egensiisi. Qoqqowu woraddatenna quchummate gashshootta maatete jireenya istiringete komite 2 agani loosu keeno hasaawa assinoonni. Kaas Jombole odoo qixxeessino. Battala massaginu qoqqowu jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Marshallo hajo laise uyino hedosinni maatete jireenya buuxisate loosi yannitte hayyonni loosatenni dagoomu sagaletenni umo dandaanno gede assate harinsho ikkinota buuxisino. Baadiyye heeraa manni lowo manna ikkiyo daafira 600 geya maraa manni baadiyye heeraahu baadiyye baatto hala'lado amade loosire guma lexxe heerate. Injo hayrete ruukkitayi daggawo. Togo ikkaa wote no lame doogo mannu heeshsho woyyessate loosa hasiissawo. Miinju widoonni mitte noo baatto hige loose gorsu loosi na guma leda dandiinanni doogoyi mittu diri lame sasenge loonsayi looso hawadonno arro yinikki loonsayi looso loosa guma tirfa, guma leda, heeshshosi woyyaabbanna maatesi woyyaabbeyo heeshsho wodhaa gede assa mitte doogooti. Layinkiti kayinni saadate gombillu saada ceano, diishshote ceano, me'enna gereewo xiikkatenna ceate adote saadayi shiimu bayichinni loonsayirira guma abba dandiinanni looso loonsiha ikkiro loosire heeraa gede hakkiicho heeshshosi woyyeessaa gede assate loosira injoote ikkitaate. Handaaru loosi qoqqowu deerrinni kaajje loosamanni afamannota kulino sooreessi, assinoonni millimmonni woyyaawino gumi leellanni nootano xawisino. Mitte lukkicho diru giddo 270 quuphichi yaqalate kaayyooti nooseti. Tini xa woyyaabbeyo lukkuwi konne ikkaa wote konne quuphicho rayinni qolle 60 birri 20 birri ganniro lowo birraati ikkara dandaanno. Wona yeemma mannu heeshsho tamaxaaxanye ikkiteyoota addi addi sagale karsanteyoota itate kaayyo afirawo. Lukkicho mecarashaho mitto diro hakko qalte guddaa woteno hirrayite hatti lukkichono 4 miiliyoone lukkichi quuphe qalte guddeenna hirrayi wote lowo birraati abbawo. Dammarame 2 biliyoone 9 biliyoone geya ikkara dandaanno birri quuphuyino ikko lukkuwi daara dandaanno. Tenne doogo loonsanna xa woyyimma daggayi nootaati la'nayi hee'noommo. Qoqqowu saadate jiro latishshi biiro sooreessi kalaa Tekile Jombiyu isi widoonnino maatete jireenya buuxisate loosi aana leeltanno laooshshu, dandootenna massagooshshu mitiimmuwa luphite leeltannota kule, xaa yannara kayinni mitiimmuwa ajjanni dagginotano xawisino. Gobboomu deerrinni hananfoonni maatete jireenyi loossa qoqqowu deerrinnino wo'munni wo'ma gumulsisate biiro kaajjite loossannota kule, dagoomuno umisi qeecha ikkadimmatenni fula agartannotano huwachishino. Battala beeqqitinori woraddatenna quchummate handaaru massagaano uyitino hedonnino saadate, lukkuwunna diidu ceatto loosinni dagooma horaameeyye assate jawaata millimmo assitanni afantannota coyidhino. Xalleyo agani xaphishsha la'nummoha ikkiro woyyaaweyo garinni gumulate wo'naalloommo. Gateyonketi kayinni mixono jawa ikkase ledo amadame xaano jawaante hara hasiissawo yitaataati. Yaw baretennino filiqqishshe adhinoommohuna hakkuyi gari ha'nummoha ikkiro woyyaaweyo garinni tayixe mixo jeefinse gobbayi deerri amande hajono Hawaasi deerrinni gumaame ikkeyo garinni dirrisa dandiineemmo yitaati no ninke deerrinnino. Yanna yannate ninkeno saaminte kiiro olluubba dirrineemmo. Olluubba dirrineentinni baattote aana nooha guma la'nayi, harinsho la'nayi xaa yannara 50% ale ha'neeti hee'noommohu. Kunino yaa 6 diri 6 agani mixonke 100% achieve assineeti hee'noommohu. Xaa yannara diishshote loosino woyyaawerichi kalaqamayi no. Diishshote kilaastere umose qawalla bande diishshote qacha kalanqeentini loonsayi hee'noommo loosinni xa haammatu gumi daanni no. Assinoonni millimmonni soorro leeltinoha ikkirono xaano hasi'noonni deerra iillinoonnikkita kulte, aantanno yannara mixo gumulsisate sharro assitannotano xawissino. Xa hee'noommo garinni lende hara hasiissawotaati leellishawo. Dagano horaameeyye ikkitawo gede lende hara hasiissawote. Lawishshaho saadate sircho soorrate sase hayyooti horonsi'nayiti. Mitte mannu looseyo hayyonni saadate sircho soorrate, mitte sircho woyyaamino woraaminni saadate sircho soorrate, sayikkiti kayi mitte yanna synchronizationete yinayitenne hormoone uyine saadate sircho soorrate loonsayi hee'noyire la'nayi woyite hexxo aanno, lowo geya danchaho. Xa waanna noonke amarraace mittu bari caacurre jawaante halashshine lossine ka'neentinni 4ና 6 bari caacurre hakkii ha'ne beeha hasiissaanke, woradu ha'ne beeha hasiissaanke yineemmo commitment amande steering komitenni xa enterprise konni ka'a uurrinsayitino xa mittu bari caacurre uurrinsaraati. Xa jawaante ka'neentinni mixo achieve assina geeshsha mittu bari caacurre uurrinse ka'neentinni fulleemmo. Hawaasi industirete paarke aana giddonna gobbaanni iillitanno moorunna mulqirate jaddo gargarooshshira qooxeessu dagoomi beeqqo hasiissannota xawinsoonni. Paarkete qooxeessira heedhanno dagooma riqibbino bissa ledo hasaawa assinoonni. Yisaaq Fiqiruhu odoo qixxeessino, aananno garinni shiqishanno. Hawaasi industirete paarke hoccunna uddannate laalchi handaarinni bobbakke laalcho gobbara sokke gobba woxu soorro afissanno industirete paarkubbanni albisaancho ikkitanna tenne yannara 23 industirubba loosu giddo noota kuri giddono 68 roortanno mannu wolqa loosu giddo noota tajubba leellishshanno. Tini jawanna lowo seenne rooranno mannu wolqara loosu kaayyo kalaqqino hattono gobba woxu soorro afissanni noo paarke giddonna gobbaanni moorunna mulqirate jaddo iillitanni noohura tenne tirateno Haweela Tuulate sinu quchumi Daato Dahenna Caffe Kotti Jabeessu olluubba hattono Addis Katamu sinu quchumi olluubbanna sinu quchumi massagaano hattono hajo la'annonsa bissa leeltinowa hasaawa assitino. Tenne yannara Hawaasi industirete paarke loosu harisaanchi kalaa Maatewos Ashennaafihu xawisino garinni paarke loosu kaayyo kalaqateno ikko qooxeessu dagoomira Hawaasa turizimetenna industirete mereersha assate qeecha afidhinota yee tenne horose afa hoogatenna dagoomu paarke anete yee la'a hoogate mitiimmubba heerase loosaasine seenni looso eannonna fulanno yannara doogote mulqiranna paarkete giddonni uduunne maaxe fushsha huxxa hiiqqanna uduunnu moori leellannota kayise tenne mitiimmubba tirateno dagoomu ledo sumuu yaate hasaamboommo yiino. Giddo mooraanchino afitto gede 23 industire nooti uminsa kaampaanete umonsa dandiiteyoreeti. Hakkudu uminsa xibbaqinonsa. Ninke marra'neemmo ninke xibbaqino. Hakkuyira giddo noohuno gobba noohuno xaadde hizibete giddo fulannohuno giddo agarara worrehu umisi qole moorahuno hakkoye hiitto assine hoollooti. Uminke paarkete giddo hee'noommore hakkoye hunneemmo gede hakkoye uurrinseemmo hajooti hasaamboommo. Akkawaawete geerino akkawaawete polisete mini ikko ammaraareno gobbaadi agartaa gede gobbaa daanno mooraancho. Moore kaernohu masse woraawu hizibete giddooti. Dikkote dikko hizibete hattee agaraa gede kuni ikki dayino tini paarke lawaaho yee agaraa gede meessoonsire la'a gede assate loosooti loonsohu. Qooxeessu dagoomira paarke aa hasiissanno dagoomitte owaante nootanna tennera lamunku sinu quchummara minu akkalinonsa lame maatera mine haaroonsa lendanna addi addi uurrinshubbara 1.8 miiliyoone birrinni irko assinoonnita kayisino kalaa Maatewoosi dagoomuro paarke anete yee umisi qeecha fulanno gede sumuu yinoommo yaanno. Umihunni paarke mooraanchimmatenni zarafaarinni agara hasiissaho. Layinkihunni paarke giddo loossare 28 kumeeti yineemmo ooso seennu batira roore hakkore agara hasiissaho. Galtaa mine akkaawira moorantaa gede hashadhanni se'aansahunni hatto gudaate iillishahunni agara hasiissaho yaate. Tenne hizibe affaraati teho. Affe qaxxayete mittee loonseemmo gede tenne affe agartara paarkeno hizibete halaafinnetese fultaa gede. Paarke hizibete massa hasiissaho. Mitte industire hizibete mereero heedhuro massa hasiissaro fula hasiissaho halaafinnetu noose. Hakkoye halaafinnete fula nooseeti. Barraho lamente sinu quchummanni filantino massagaanonna hajo la'annonsarino paarke meessoonsidhe la'atenna qooxeessaho iillitanno moorunna mulqirate ikkitubba gargarate hixamanyite loossannota buuxissino. Agansaho yinanni bayicho hakko dubbu no dubbo koye gaa'lite ka'eentinni ooso hashsha 15 hadhaa woyite raare calla anfa shorrine marraa woyite dubbo e'ao. Kunninni lowo geya moortanna tennenni shorrinanni lowo oosono amande ka'ne moobaale qolloommotino no. Tini lowo geya industiri paarke lowore xaqqanteyo annu aaninni qarra gatisseyo kayinni xa fulle hasaambeemmo yineemmote heedheennaati dangoommo. Paarkete giddiidi babbaxxeyo uduunni mooramaho gobbayidi dagge moorate wo'naalsha assitaho. Konne giddo federaalete polise ledono sekiuritete miilla giddo paarke qaxarteyo mannootino ninke polise quchumu haaru sinu quchumi polise ledo halamme paarkete giddoyidi uduunni deenneti agaramate paarkete deennete agarate ledo noorichono kaajjishate dagate beeqqo wossaanye ikkiteyo hajo ikkiteyo daafira qooxeessaho heedhawo daga ledooti assinanni leellinanni. Giddoodina gobbaadi qarraati no. Gobbaadihu kuri mooru ledo amadisiisame seennu fulera woy doogote aana assinanni gobbaadi kinna giddo qole tuttuganna gobbaadi xiimbaati woshshina dagate giddono laooshshi shiima gataworichi no. Ninke kayinni sinu quchumi garinni daganke seekkine hasaawinse ka'neentinni gobbaanni kalaqamaworicho daga umise woxe gede assite agartawo gede assate ninkeno jawaante loosateeti qixxaambe hee'noommo. Barraho Addis Katamu sinu quchumira Daakate olliira minu akkalinose amara mine haaroonsa hananfoonnita lendanna Caffi Kotti Jabeessu umi dirimi rosi minira Adaare fayyimmate mereershiranna Addis Katamu poolisete borro minira addi addi uduunnu irkono assinoonni.